Nws txoj kev peev xwm yog yuav los seev kev. No yog zaj dab neeg thaum ub uas nyob dua tas, peb thiaj li txawm muaj xeem Hmoob. Ob, thaum ub tej hiav txwv tau los nyob ntiaj teb, neeg thiab qoob loo tsiaj txhu tuag tag, tshuav ob nus muag mus nkaum hauv lub nruas xwb. Ces thaum dej nyab siab zuj zus zuj zus tuaj mus nto ntuj, ces lub nruas thiaj mus tsoo ntuj nrov ntuj ntoog ntuj ntoog. Neeg qaum ntuj thiaj li sib tham hais tias, yog swm zeej tus dab tsi, ua cas pheej yuav muaj ib lub suab nrov ntuj ntoog ntuj ntoog ua luaj li? Ces lawv thiaj li ntsia mus rau hauv ntiaj teb, ces lawv pom ntiaj teb dej nyab tag nrho. Ces lawv thiaj li pom ib lub nruas ntab tuaj mus nto ntuj pem. Ces lawv thiaj li hais tias, muab hmuv coj mus nkaug kom lub ntuj to qab, es dej thiaj li yuav nqig. Lub nruas thiaj li poob mus tsoo npaum av. Thaum ntawd nkawd ob nus muag thiaj paub hais tias nkawd txog saum npaum av. Ob tug nus muag thiaj tawm hauv lub nruas los, xam qhov txhia qhov chaw, ua li cas tsis pom muaj neeg thiab tsiaj txhu li, tsuas tshuav nkawd ob leeg lawm xwb. Ces nkawd thiaj li hais tias, wb yuav ua li cas os? Ces tus nus thiaj hais rau tus nyuam hais tias, koj yuav tsum yuav kuv es wb thiaj li muaj me tub me nyuam thiab wb thiaj li ua tau neeg coob coob tuaj. Nkawd thiaj li nqa ob lub pob zeb tuaj saum roob nrov los. Tag kis sawv ntxov thaum ob tug nus muag sawv los pom ob lub pob zeb nyob ua ke saum roob lawm, ces tus nyuam hais tias, wb yog nus muag tab sis ob lub pob zeb no ho rov qab mus nyob tau ua ke rau saum roob lawm, ces koj yuav yuav kuv los kuv kam ua koj tus poj niam thiab. Tsis ntev tom qab tus muam thiaj li muaj ib plab me nyuam, ces thiaj yug tau tus me nyuam los. Ua li cas tus me nyuam yuav tsis zoo li teb li chaw, tsis muaj tes tsis muaj taw, yuav kheej kheej li lub pob zeb xwb. Nkawd thiaj li muab tus me nyuam txhoov ua tej daim tej daim muab ua rau qhov txhia chaw. Txhoov ob peb daim rau nram vaj, txhoov ob peb daim tso nram hav nroj, txhoov ob peb daim tso saum txhab, txhoov ob peb daim tso nram nkuaj tshis, txhoov ob peb daim tso nram nkuaj npua. Cov nqaij txhoov rau nram vaj thiaj li txawm ua Hmoob Vaj thiab Hmoob Yaj. Cov nqaij txhoov rau nram hav nroj thiaj li txawm ua Hmoob Thoj. Ho cov nqaij txhoov rau saum txhab thiaj li txawm ua Hmoob Tsab, Hmoob Khab thiab Hmoob Thoob. Ho cov nqaij txhoov mus rau nram nkuaj tshis thiaj li txawm ua Hmoob Los. Cov nqaij txhoov mus tso nram nkuaj npua thiaj li txawm ua Hmoob Muas. Nkawd muab tso rau 18 qhov chaw, vim li ntawd tam sim no peb thiaj li muaj 18 xeem Hmoob. Ces txij thaum ntawd los nkawd thiaj li muaj kwv muaj tij, muaj neej muaj tsav, muaj phooj muaj ywg, thiab nkawd thiaj li tsis ua lub neej txom nyem thiab kho siab ua ntsuag li qub lawm. No yog